Halo semuanya, kenalin gue Sophie. Gue Venita. Kali ini kita akan membawakan 2 cerita di channel pertama kami yang katanya sih kisah nyata. Tapi balik lagi ke kalian mau percaya apa enggak. Oke, ayeuna orang rek nyarita ya. Iya orang menang cerita ieu ti Wattpad. Wattpadna bisi arek maca, bisi mana ge arek maca. Wattpadna karya R. Febrian. Ngaran ieuna ngaran kumpulan caritana story keripik pasta. Keripik Asli plesetan anjir. Tah, serius keripik na ieu na? asli keripik pasta. Kan plesetan di keripik pasta gitu. Nah, Sugan teh mana salah ngomong? hanteu anjir. Urang jelaskeun heula nya. Kumaha. Fakultas Ekonomi dan Bisnis FEB Universitas Lampung. Jadi kejadiannya di kampus. Iya pokoknya cerita horor di kampus lah. Letaknya bersampingan dengan Fakultas FISIP, Fakultas Ilmu Sosial dan Politik, Fakultas Teknik, serta FH. Siapa bilang gedung yang sudah berdiri sejak tahun 1960-an ini tidak menyimpan banyak aura misteri. Sebab belakangan ini muncul kisah misteri yang dialami oleh mahasiswa atau mahasiswi kelas paralel. Kelas paralel merupakan kelas khusus bagi mahasiswa Universitas Lampung atau UNILA dan jam perkuliahannya adalah malam atau sore setelah maghrib. Kebetulan ada sekelompok mahasiswa yang mendapat kelas paralel pada hari itu. Mereka datang ke kampus sebagaimana jadwalnya. Ketika jam menunjukkan saatnya masuk kelas, mereka langsung menuju suatu kelas di gedung tersebut. Ternyata, pas si anak-anak udah datang teh, udah ada dosen di kelasnya teh. Nah, akhirnya mulai kan acara mengajar teh, mengajar teh. Tiba-tiba si ketua kelasnya teh dapet SMS dari dosenna. Udah baheula lama zaman kena SMS 2000. Itu kejadiannya 2014. November 2014. Dapat SMS ternyata SMS ti dosen mata kuliah. Keur harita teh keur pelajaran mata kuliah pendidikan Pancasila. Nah, terus cek si dosen teh, "Maaf, Bapak nggak bisa ngajar hari ini. Jadi kalian udah aja belajar di rumah masing-masing." Terus si ketua kelas teh kan bingung. Anu diharup eta saha? Iya, nu keur ngajar saha. Si ketua kelas teh bisi urang halusinasi gini kan. Akhirnya manehna teh inisiatif mau pulpen dipurageun ku manehna teh ka handap meja trak dibawa ku manehna teh pulpen teh bari kieu bari ngomong gini kan ditumpu kenapa anjir. Jadi si dosen teh emang cara ngajar mah sarua pisan jeung dosen anu kudu ngajar tapi tinggina teh leuwih jangkung. Da teu napak. Jadi leuwih jangkung si tinggina teh pas ditempo teh teu napak ruas kan manehna teh anjir berarti ieu urang kudu kumaha ya posisi urang kudu kumaha magrib eta teh. Tapi kaheula eta teh kan lobaan aya mahasiswa nu sejen tahu si eta unggul. Lobaan. Terus aya nu lain kumaha? Teu sadar. Jadi nu sejen masih cicing masih memperhatikan si dosen eta. Jadi anu menyadari masih can apal bahwa si jadi anu apal teh kan manehna unggul gini si ketua kelasna kan di SMS ku dosen eta ya maaf sekarang saya enggak bisa masuk. Nah, geus kitu manehna kan bingung panik sieun heeh. Kumaha cik urang teh ieu aing selain halusinasi urang emang yakin tah ayeuna manehna memutuskan nge-SMS ka barudak geuningan. Jiga broadcast gitulah. Lamun ayeuna mah meureunnan ka grup WA meureun. Ku manehna Terus manehna teh ngomong, "Teman-teman, maaf ya, kayaknya ada miskomunikasi. Nggak apa-apa, sekarang tolong keluar aja satu persatu, mulai dari barisan belakang. Tapi jangan ribut, nanti saya jelasin di luar." Terus? Si mahasiswa nu sajana kan nya aneh gitu, ih kunaon kok tiba-tiba kieu. Akhirnya ngikutin we nya, da di titah ketua kelasna ieu baheula mah teu juga ayeuna. Keluar we ti tukang hiji-hiji, tinggal manehna sorangan. Pas si dosen eta teh pas nempokeun mahasiswana keluar hiji-hiji teh, eureun ngajarna teh. Terus nempokeun ka si ketua kelas. Da acan keluar mah si ketua kelas mah. Can keluar, da kan nungguan heula kabeh keluar karek manehna keluar. Wah edan sih. Manehna nu nyaho manehna pandeuri keluar. Tah manehna teh cicing nungguan heula kabeh keluar, si dosenna kan eureun ngajarna teh kieu tah, eureun. Si dosenna teh urang aya fotona kayak ditunjukkeun ke urang. Aya fotona mata urang sieun oge. Ilustrasi meureun teh mah. Fotona Aslina.
sok. Nah, geus kabeh keluar, si mahasiswa teh geus eueuh gitu. Si dosen teh nyamperkeun kasih kita kelas teh. Terus manehna teh ngomong, "Kamu udah tahu saya ya?" Geus gitu, geus we si carita teh teu berlanjut kumaha-kumaha. Pokona mah jadi sanggeus kajadian eta si kelas eta teh dieuweuhkeun saminggu libur. Si kelas eta teh si sakelompok mahasiswa eta teh libur selama seminggu gitu. Berarti kelanjutan carita misalkan teh si mahasiswa si ketua kelas eta na teh di naon pingsan gitu atau kumaha atau Soalna ngacir keluar gitu. Soalna ngebret. mun teu salah mah si ketua kelasna kan lalaki mang. Jadi henteu awewe. Heeh. Jadi eueuh ngan tepi kadinya sia caritana ge. Jadi eta mah terserahnya rek maneh menyimpulkan eta kisah nyata atau henteu. Soalna ieu kan beda-beda versi. Aya versi nu sejen ieu teh lain anu di Universitas Lampung, aya anu di Universitas Ahmad Dahlan mun teu salah mah. Aya caritana ge hampir mirip gitu tah kawas kieu. Jadi eta mah balik deui rek percaya rek moal ngan urang mawa carita anu di tempatna di Universitas Lampung teh sabab si caritana teh anu pangheulana bijil teh ieu 2014 itu carita bijil teh. Gitu. Fotonya tadi mana? Tuh jangkung si dosen teh tapi mahasiswa nu sejenanya teuing sih tengah gitu. Da meureunna maneh nanya biasa we kuliah geus ngan sakitu ti urang mah Nah ayeuna urangan ya. sok penasaran. Aduh. Naon dia Lain horor sih lebih ke kumanya nu golongan penglaris jadi pasti aya jiji-jijina gini kan. Oh bae sok Soalnya berhubungan jeung rumah makan jeung kumanya ya anu biasa orang nu kuduna menikmati ieu teh. Cerita ini aku dapetin dari Wattpad dari akunnya dio_tan96. Judul ceritanya kumpulan cerita pesugihan penglaris dagangan. Nanti linknya aku taruh di deskripsi. Jadi cerita teh kieu ya. Dengekeun. didengekeun ke urang sok. Penglaris borok bernanah. Yuk, Probolinggo bukanlah kota yang besar, namun tempat wisatanya lumayan bikin kita terkagum-kagum. Namun ada saja tempat wisata yang tidak dapat perhatian dari pemerintah, terutama masalah perawatan dan kebersihannya. Tapi bukan itu yang ingin saya ceritakan, tetapi sebuah tempat yang didatangi banyak orang, namun menyimpan misteri yang membuat mata saya terbelalak dan shock luar biasa. Siang itu saya ingin makan siang di luar, namun karena habis gajian kemarin, sesekali saya ingin makan makanan yang agak mahalan, berawal dari rekomendasi teman-teman kantor dan searching-searching di Google, mendaratlah saya di sebuah rumah makan yang cukup terkenal di Probolinggo. Dan kabarnya rumah makan ini pernah didatangi pejabat-pejabat tinggi dan artis-artis. Karena penasaran seperti apa rasanya dan kebetulan perut mulai keroncongan, langsung saya parkir motor saya dan masuklah saya ke dalam rumah makan tersebut. Memang yang dikatakan teman-teman saya benar adanya. Rumah makan ini benar-benar ramai sekali, sangat penuh, semua kursi terisi penuh sampai-sampai saya harus rela antri menunggu meja yang kosong. Tidak ada salahnya merokok dulu di luar. Entah kenapa mata saya tertuju pada lukisan perempuan berpakaian seperti ratu kerajaan zaman dahulu, seperti menatap tajam. Sudahlah, saya juga bukan mau beli lukisan. Keluarlah saya di depan parkiran, karena di dalam tidak diperkenankan merokok. Tiba-tiba sang tukang parkir menyapa, kata si tukang parkirnya nih. Antrinya lama biasanya kalau jam segini mas, lain kali agak pagian. Terus si mas ininya sebut aja Mas X lah. Si Mas X ini jawab, saya juga baru kesini pak, katanya di sini makanannya enak banget ya pak, sampai rame begini. Terus kata tukang parkirnya, ya kalau gak enak ya gak rame begini. Mas udah tahu belum peraturan di rumah makan ini? Si tukang parkirnya bilang sambil tengok kanan kiri. Jadi kayak memastikan nggak ada orang lain, nggak rame tuh. Nggak denger gitu, orang lain nggak denger. Terus si Mas X-nya ini jawab, maaf belum tahu pak, saya kan juga baru kesini. Terus kata tukang parkirnya lagi, di sini toiletnya ada 2, satu dekat kasir, satunya lagi dekat dapur. Saya ingatkan ya, jangan sampai mas salah masuk toilet yang dapur. Terus kata si mas-masnya ini, memang kenapa pak, toilet itu toilet karyawan ya pak?
Tidak sempat menjawab, sang tukang parkir sudah terpanggil oleh pekerjaannya dan meninggalkan saya begitu saja. Jadi pertanyaannya ngegantung. Saya intip sekali lagi di dalam. Ternyata ada satu kursi kosong kebetulan dekat kasir. Pesanlah saya makan makanan yang berkuah itu. Maaf, saya juga gak bisa menyebut nama makanannya di sini. Kesan saya setelah mencicipi makanan di sini benar-benar luar biasa, enak banget. Pantesan di sini gak pernah sepi. Karena saya ingin buang air kecil, saya cari toilet sambil tengok kanan kiri. Tiba-tiba saya digertak pelayan di situ, diteriakin tuh, "Mas, toiletnya di sana, bukan di dekat dapur. Jangan sampai salah masuk." Saya kaget luar biasa, campur sebel juga. Nyamberenan da keramenya. Si eta digorowokan gitu. "Mas, tong kadinya nyamberenan keheulnya." Terus geus lah si ieu teh balik. Si mas-mas ieu teh Balik di kamejana gitu. balik ka imah. Oh, balik Geus. ke imah. Ieu teh peuting-peutingnya si mas ieu teh nya latarna gitu. Manehna teh geus di imah deui. Sampai di rumah sambil berbaring, rasa penasaran saya mulai menghantui pikiran saya. Emang kenapa kok gak boleh masuk ke toilet yang di dapur? Bahkan sempat tadi saya melihat di dekat dapur ada tulisan peringatan yang berbunyi siapapun dilarang masuk toilet dapur. Aya tulisan di dinya teh. Jadi kan si itu buki penasaran merenya. Seperti ada yang tidak beres di sana. Esoknya saya datangi rumah makan tersebut untuk yang kedua kali. Isukana teh datang deui si mas ieu teh kadinya. Da bakatingku penasaran meureun. Nya sekitar jam 11 siang cenah. Sesampainya di sana, sang tukang parkir mengingatkan kembali kepada saya, "Awas Mas, jangan sampai salah masuk toilet." Sok nyarek teu curiga kumaha si ieu teh nya geus dua kali di padahal si bapak tukang parkir itu teu kudu kitu nya. Mun misalkan beuki digenggerekeun beuki urang penasaran. Lanjut. Peringatan tersebut malah membuat saya semakin penasaran tuh. Tak lama makanan saya datang, saya mulai mencari waktu yang tepat untuk mengungkap isi toilet tersebut. Tuhan benar-benar membantu saya kala itu. Tiba-tiba ada pelayan yang tak sengaja menjatuhkan piring sehingga semua mata tertuju ke sana. Dan tidak cukup itu saja, pelayan lainnya ada yang menjatuhkan kopi ke customer. Membuat si atasan teh marah-marah kasih pelayana. Jadi geus lah kacau we suasana di dinya teh meureun si pengunjung teh tertuju kan keur dicararekan. Ngerti? Pelayanan dicarekan kan ku atasana. Saat itu seperti Tuhan berkata kepada saya, "Inilah saatnya kamu masuk toilet itu." Anjir. Dengan rasa was-was berjalanlah saya menuju dapur dekat toilet. Seperti tidak ada yang memperhatikan saya. Semakin mendekat, badan saya serasa lemas, bulu kunduk saya merinding, seperti ada aura mistis yang sangat besar. Di dapur ini auranya negatif banget, sehingga kepala saya agak pusing dan lemas. Setelah saya buka, ternyata isinya bikin saya shock berat, muntah dan mau pingsan rasanya. Saat saya buka toilet yang terlarang, toilet terlarang jadi. Saat saya buka toilet yang terlarang itu, mata saya terbelalak. Sejenak jantung saya seperti berhenti. Kengerian dan jijik jadi campur. Anda tidak akan mengira di toilet rumah makan yang terkenal ini ada sosok yang sangat aneh. Hantu, kuntilanak, jin, gundurwo, bukan sama sekali. Melainkan sesosok manusia yang terbaring lemah tak berdaya, setengah bugil, cuma terbungkus kain sarung. Lelaki yang saya perkirakan berumur kurang lebih 40 tahun ini sedang sekarat. Seperti sekarat. Seluruh tubuhnya terbungkus oleh borok-borok bernanah. Sekali lagi saya tegaskan, seluruh tubuhnya penuh borok-borok yang sudah bernanah. Keadaannya sekarat, tak bisa bicara, seperti koma, mulutnya komat kamit, badannya bergetar hebat. Seperti tidak ada yang menolong di sini. Ada apa ini? Apa yang terjadi di sini? Belum sempat saya mendapatkan jawabannya, saya sudah ditarik oleh salah satu karyawan di sini dan memohon kepada saya untuk benar-benar merahasiakan kejadian ini. "Mas, tolong sampean jangan bilang siapa-siapa tentang apa yang sampean lihat tadi. Kalau sampai ketahuan, kita semua mau kerja apa?" Saya tidak bisa berkata apa-apa waktu itu karena masih syok berat. Saya langsung lari ke depan. Saya ingin pulang. Sesampainya di tempat parkir, saya langsung menarik sang juru parkir. "Pak, tolonglah jujur dengan saya, siapa itu orang yang sekarat penuh borok dan ada apa dengan rumah makan ini?" Si mas-mas ini nanya ke tukang parkir.
Terus tukang parkirnya jawab, "Loh, sampean lihat toh mas?" Terus si masnya jawab, "Iya pak, udah tidak usah bohong sama saya sudah lihat pria sekarat yang ada di toilet." Sang juru parkir terdiam sejenak sambil celinguk kiri kanan takut ada yang mendengar. Terus tukang parkirnya ini jawab, "Ya itu mas yang bikin rumah makan ini rame, mas tahu orang yang sekarat di toilet itu, ya itu pemiliknya mas." Terus si mas itu kan kaget, "Hah, maksudnya gimana toh pak? Lah serius, kenapa gak ditolong orang sekarat gitu?" Terus tukang parkirnya bilang, "Jadi si pemiliknya bikin perjanjian dengan setan mas. Semacam pesugihan kalau orang Jawa bilang, dia mau berkorban seperti itu, yang penting keluarganya dan bisnisnya lancar." "Hah, jadi maksud bapak si pemilik rumah makan ini menumbalkan dirinya sendiri demi pengelarisan rumah makan ini?" kata si mas-mas itu. Belum sempat si bapak bertanya lagi, saya langsung potong dan si mas-mas ini nanya lagi sebelum si tukang parkirnya jawab. "Pak, tadi saya sempat menemukan piring dan pisau di sebelah orang sekarat tersebut. Apa jangan-jangan daging masakan rumah makan ini diambil dari borok orang yang sekarat tadi?" Si bapaknya gak jawab, hanya menghela napas dan kembali bekerja. Saya pun langsung pulang dan muntah-muntah di rumah. Saya benar-benar kapok, saya tidak akan datang ke rumah makan itu lagi. Ih, anjir geuleuh. Berarti daging kan? Olahan teh. Jadi masakan teh cenah kumaha siga berkuah tadi teh. Siga samodel sop-sop kitu meureun ya. Kaheula berarti itu jelema lain Jelema. Jadi si mas-mas ieu teh pas ningali kitu nya manehna reuwas meureun nya nyasok nu aya di bayangan manehna meureun pas ningali eta atau nya masih mending lah meureun mun ningali pas muka panto aya sesajen aya naon eta masih mending meureun nya. Ari ieu mah ningalina aya jelema keur ngagoler, jelema siga nu sakarat terus kaayana ngagoler berbaring cenah cuma mulutna komat kamit jeung awakna teh ngadeg-deg cenah bergetar hebat. Tapi jelema eta nempo teh nya. Teu apal tah soalna bari komat kamit pan cenah cik ieu teh. Tapi si mas-mas ieu teh ningali aya piring jeung aya peso di dinya digigireun. Aduh kabayang. Borok. Heeh. Kabeh cenah borok bernanah. Tapi eta geuleuh pisan sih leuwih geuleuh keneh tibatan maneh pernah ngadenge teu anu golongan uludah. Pocing ini kari tuh. Orang pernah ngadenge carita anu kieu teh. Jadi tapi ieu mah beda di versi. Jadi manehna henteu amun ieu mah kan bisa disinyalir gitu tah. Manehna menggunakeun ieu nya. Heeh. Ya manehna ieu mah jadi ting leungeun manehna ting suku manehna anu dianclongkeun. Jadi si leungeunna teh borok geuningan. Oh, orang asa pernah eta asa pernah. Jadi saacan muka warung teh cenah si leungeunna teh kan borok dianclongkeun kana kuah eta teh geuning ada berkuah si dahareuna ge cenah dianclongkeun pas diangkat dia ieu geus si ieu teh si burukna teh. Aduh geuleuh sih. Berarti si Mas eta teh geus kadahar berarti kan. Yalah. Kabayang geuleuh aku masuk. Dangeunah cenah. Jadi tapi rumah makan terkenal gitu maksudnya. Teu apal, tapi di dieu nyebutna ieu sih berawal dari rekomendasi teman-teman kantor dan searching di Google, mendaratlah saya di sebuah rumah makan yang cukup terkenal di Probolinggo dan kabarnya rumah makan ini pernah didatangi pejabat-pejabat tinggi dan artis-artis. Cuma urang mah bayangkeun eta saha anu ngaetaan dagingna. Nah, itu juga jadi pertanyaan. Nah misalkan teh ku istrina atau ku sahana geuningan nyatai gawe kitunya mun ke anggota keluarga gitu tapi kumaha sorangan teh sih di kumaha nasangan dikituan geuningan si borokna. Terus kalau udah dipotongin kayak gitu terus dipotongin sama yang itu masak dibawa ke karyawannya gini. Tapi karyawannya ge apaleun ya, berarti kan karyawannya nu ngawaan eta teh sok anjir enggak geuleuh. Orang mah ngabayangkeunna karyawanna mawaan borok batur. Enggak jijik. Da eta teh lain cuma borokna cek urang mah jadi dagingna di kitu geuningan. Heeh. Ya udah ai. Sih, pasti jeung dagingna ongkoh. Urang mawa carita nu ieu sih tadi mah bisi geuleuh kumaha cuma urang asa ieu tertarik ka nya alurna kitu siga jadi teu terduga pas Mas eta muka panto bayangan orang yang paling di dinya aya sesajen aya naon gitu efek teh nu kitu nya urang asa wah gitu geuningan
Tapi itu teh kalau misalkan tokonya udah tutup, si orang itu balik lagi ke tubuh semulanya atau enggak? Taheunya. Atau sepanjang itu toko buka dia kayak gitu aja? Meureun manehna kumat kami kitu teh meh bararijil meureun Mang. Heeh meureunnya. Ih, Teuing mun meh bararijil nya mun menarik ieu meureunnan pengunjung. Apa namanya Mantra meureun. Iya. Si borokna. Nya bisa we maneh. Iya sih. Jadi jelema anu tadina teu lapar ge ningali rumah makan eta waduh lapar euy. Bener. Anjir ya bener. Oke, cukup sekian cerita dari kami berdua. Kurang lebihnya mah kita balikin lagi ke kalian gitu, mau percaya apa enggak dari cerita-cerita yang udah kami bawain. Terus cerita-ceritanya juga bisa kalian cari sendiri di Wattpad ya. Tadi kita udah sebutin ceritanya karya siapanya. Ya udahlah, kita tutup aja kali ya. Terima kasih buat kalian yang udah mau nonton video pertama kami. Jangan lupa subscribe channel kami, dan kalau kalian suka sama video ini boleh like, dan kalau gak suka boleh dislike. Oke, terima kasih.